Oi tikam sembat. Ayah gitar teh. Hubigi jago dunia lai. Majawab akan suku-sukun. Ide mau bote, apa ikat dok? Maksud tu asa utatang jo marteka teki. Asa wasa jo otak-otak me. Mampu doh. Ay marhuro, alo mau marteka teki. Dan kelas suho mau marteka teki do. Mau masalah teka teki do dimu. Gitu wow. Gitu haro. Gitu kelas do masukmu. Gitu masuk nak. Ai dia do muse. Baik maaharo suku mu baim solusi. Asyik. Jiu suku majoho. Ita doho do tubis. Bahasa haro aku terde tubis. Ya ada lakko tubis. Nda ang holak koro ya malangi. Aurak ya. Mono ya ada lakko tubis. Aham bahasa Indonesia tubis. Ay tubis de tumis ko to. Ay pertanyaanmu pertanyaan denak. Bahasa nari ahar bahasa Indonesia tubis nik kudu bahasa upaku khatam. Bagaimana bahasa Indonesia tubis? Ribung. Nice. Ribung mah holam. Hola mak. Jadi do sekolah ho. Nggak jelas bahasa Indonesia tubis ribung. Maka anak pakai utuk mie. Mono bahasa Indonesia tubis anak bambu sabotommu. Ai bahasa haro kono anak bambu. Ba macam penjelasan nak. Jauh suku majoho. Mono tubisi dengan anak dibulu harwai. Ido. Beima mono bahasa Indonesia ni anak dibulu do. Anak bambu. Beima berarti mono tubisi anak bambu bahasa Indonesia ni berpikir baik ko soalnya. Pas do tutuni do nilai yon. Mono tubis anak di bulu. Mono bahasa Indonesia anak di bulu. Anak bambu. Berarti mono bahasa Indonesia tubis anak bambu do habiake. Halo ma. Halo Pudan. So nama Depok kok. Nama kirim dong. Dong, neman ku kabarmu dok. Saya dola oma. Sehat. Ba kabarmu di Pudan? Nice. Melihat sama di Tuhan, malah sehat dong ma. Dengar dong si dohonok kuto ma. Asyik. Aro neng konomu. Ning bangoli na oma. Oh my god. Wow. Neng mangoli ho. Halo. Main ni cowok jo. Ano ba? Ano ba ngomong? Halo. Oras Bapak, saya dolak Bapak. Halo. Ay arbi sa manalipon ni Harroho. Aning tu nama Pak Hopung Bapak. La di bo dilap kita hoy. Nareping ang hudok ko. Dan setuju tu paru main ini ngona lena jugulak ko. Atong kirim Bapak majo, epeng di Bapak asabuin nong sudi mabayar biaya ni Pak Hopung mon. La di patok sigar ko aki hoy sidang perdulesi. Oke. So ko tolat tubu Pak Hopung mi iko kubay guarna sitikam sembat. Asa di bay so panggwaramu opung di sitikam sembat. Halo. Kaman juga may telepono halo. Lah tu dia lah. Lapa tua le. So nang kating lah tu kal tu lapo tua. Oh le Bapak. Ani pinilai na mi. Oi tikam sembat. Hai. Budi loho na hudok kono. Dang. Deng budi loho porngis. Amangmu bebe.
Ho ma dokon, buya lo hono dokonon. Ise. Bui, nang huti puli pak ne. Buya lo bapakmu. Amangmu mebe.